storms that arrive without warning. We display here on this stage broken family in the forms of divorce. Unwanted teenage pregnancies and suicidal tendencies, substance abuse and addictions, societal conflicts and family issues, and countless others, which leaves people search for peace in places that can never satisfy. Khararchan hina ithumli phaningngasakluishit chiya, chingri kahai hi ayarli shailaga, ayarli phālaga samkaphang maningmana, kha wuklungwui einana. Mi akhawui mirinli rot khamaratna kuinamshonra, thālala wuklungwui eina kashok chingri kahai hi leikahai tharan, wuklung nimsor kahai tharan, okathuiwui rot khamarat chiwui akhon suikatā, chingri kasang maningla, kha Varewui chingri kahai china rot khamarat khon chili hakmeikhar haowa. Mikumona matheikharar, maphaningvākharar, Khristawui chingri kahai chi samphangra kala samkaphangna. Hi samphang kahai tharan, mirinwui siphan zingrot kharā chili nganingkashap mang machina, awui nganaili khaleibinglila ngachonkashap pangshap samphanga. Kala hi samphang kahai mi chiva, Vareli samphangra kala mangacheiluimara, ayāla, achila, kala akhamala. Ningli, wuklungli hi phumtit haida, ithumna Varewui paokaphā nganārumsa. Leishi yaokhoma, otsak rumabing, church member saikora, Khristawui mingli salam miluishitlei. TTFC President, ngasotnao saikora atam khami vang ningshi, hunga ithum Varewui tui sāki sāmamānda arui kathei samphang haira. Dear friends, especially my dear students, I'm so grateful for the enactment that you have performed. The message continues from the very end you have enacted just now. I'll be speaking most of the time in Tangkhul, to kindly bear with me. Okathuiwui kharing kharak, chingri kahai mirin chi ithum katongana phāshon. Arui kasā eina sāchithei kahai chili, ithum katonga zangser leida khui. Divine peace kaji chi kachangkhat kali leikhala? Ithumwui thang kachida kashok kazang chili, chingri kahai hi chi ithumna kathāda phālikhala? Kachangkhat ithum Vareshinao sāda chingri kahai chi samphanglākda leila? Experience sālākda leila? Chingri kahai, samphang kahaibingwui mirin chi kathālāklikhala? Khalattawui mirinli machuklaga, kachangkhat chingri kahai chi khikhala kaji chi ithum khalattana define sāda leila? Ithum khalattawui mirin machukyanglaga, chingri kahai chi khikhala kaji chi redefine sāluisa. Chitharan iwui shitkasang kahak khaleiya, chingri kahai chi hila mo chi theida ithum Varivarali shitkasanga mi avung sālaga ringvālākra kaji chi. Ara ithumwui kharing kharakli rot khamarat mirin chi, kathi kasār, kakhanang kachot, shimkhur kakai, apong tarākha leida yang. Problem after problem. The problem shokshonda khalei hi, nathumwui khamachukli, chukhamachili tanghaimarao? Problem shokda khalei, nana face sāda khalei hi tanghaimarao? Matangakha ithum hi problem bing chi solve sākhavai kathāda sāda lei. Problem shokkahai chi solve sākahai chitharan kachangkhat chingri kahai chi ithum samphangserda leila? Problem kharā chitharan, shimkhurwui khon kazar, preigaharni machākhangarok, rai sāda leiya. Matailāk eina aruiwui divine peace da ina matuikhangaiwui maram hi, ithumwui kharingra shimkhurwui rot khamratli thāhailāklaga, ithum ramvak kayākha khon zarda lei. Khon kazar chili kachikathā shimkhur arui hili zangda khaleila zangsāra. Chibing chi kayākha wukkhanangda leiya. China iwui wuklung iwui kaphaningli seikhutlāk haoki da iya hi kachangkhat khi luikhala kathā chikhala chi chi machukshonda khaleina. Thākha ina chingri kahai chi khuirāshaprala kala chingri kahai chi khikhala chi i theishaprala? Rai vānkahai chitharan kachangkhat chili chingri kahai kasā, chingri kahai samphanglākla? Preigaharni shimkhur khon kazar ngasotnao phaptāngwui khangarok hili, tāngarok khuikahai ching, tācham tāram kahai chi, china chingri kahai chi chili kholākla? Chieina Paulna arui kapikahai, arui drama kasā eina sāchithei kahai chili, chingri kahai chiva hithāya da Paulna ngateihāng eina ithumli tamhai. Paulwui kapikahai, ana tammida khalei tammihai kahai, aruila ithumna, ithumwui kharing kharakli chatnā kapai hi, ithum khalattawui kharing kharakli thuklāk eina khamachuk chitharan chiwui impact, chiwui effect chi ithum time to time experience sāida i shānkhui. Line akhamang, verse akhamanglala machuk khavā chitharan, marakhaliva Paul hiva kapāla thāli kaji chi i multiple times iva machukkhui. Awui ringrā kahai kala awui tamrā kahai chiwui athishurda kapishokda khalei thuklāk kahai letter tarākha kapishok kahai china tarākha machuk kakhuila samphangsaka. Chithāda sāda aruiwui text hi Philippians 4:6 to 9 hi thuklāk eina pālui, pālui, pālui kaji eina Paulwui tammida khalei, kapihaida khalei hi ithumwui hunkhawui emotional feeling hi relief sākhavai maningna. Ina pākakhui chitharan hiva chingri kahai hi, ithumwui hunkhawui emotional feeling malung kakatung chi ngama khangasaoda khalei, rai sālaga ching sāmailaga chingri kahai samphangngai, samphanghaira, samphanghaora kaji chi, chili maningmana. Thākha chingri kahai Paulna hāngda khalei chi khikhala chieina, chikathā wukkakhanang anxiety da text li zanga, English li pākha, wukkakhanang malung kharing phap makatā, hikathā hi ithumwui wuklungli zangshonda yang, makhaning rākashok chitharan, chingri kahai, nana sāki kaji chi achieve makasā chitharan, kya hi khikhala da ithum ningli takhok machila, wukkakhanang chikathā ithum rāshokshonda, machukshonda. Kaikhana chārala da, da i hi kathāoshikhala. Kaikhanava malung vātda, apai thikthā hiliva da, thongthang sākakacham. Kachikathāna thuipopbingva malung thāda katungnaida, iya makhaning masākhangila vāsākahai, ari araila, chamla vāmangkhuilaga, ai, relax sākhuira, chingri kahai chi khikhala, phākhuira da, means tarākha sāi. Hikathā atam hili, kala raishokda khalei atam hili, iya makhananglu, maningrāklu. To Paulna hāngda khalei hithākha khili kharin, khiwuivang eina chi hānghaokhala. Ithum machuk yangsa. Kala shokda khalei katonga thangthang ithumna experience sālaga problem shokda khalei kharā chitharan by any means ithum solve sākhavai sai. Chitharan solve sākhavai kasā chitharan solve la sāpampamma. Maramva khamashung chi khikhala machuk khavā chitharan ina theishap. Kali haophokkhala problem hi kaji chi machuklui machuklui chieina, oh, hila mo kaji chi phāshokshap. Chieina hi khamashungna chitharan hivākpanava khangui eina theikhui. Ina problem solve sāhaira, akhawui vangva it becomes a problem for another person. It is right for me, but for other person, it is wrong. Ngatei ngateida perceive sāi. Shokda khalei problem katonga hi ithum ngatei ngateida phaptākhui. Chiwuivang eina phaptā khangui, phap katā ngatei khangarok chi khaleina. Ara ithumwui capacity sāshap katonga khuishoklaga shokda khalei problem hi solve sākhavai attempt kasā eina solve sāpampamma. Chingri kahai chi chitharan samphanghaola. I think it's just a relief. Mathāmala. China total peace kaji chi maningmana da khuiya iwui theikhuili. Kha you have solved the problem. Laga shokda khalei problem katonga chi, to whom you are blaming? Varivarali blame sāsila. Iwui eina kashok, anxiety, malung kharing. Kala problem shokda khalei katonga chi ina solve sāshap sāra da machuk sāda leila. Nawui sākashap problem chi solve kasā chi nawui capacity thirda solve kasāna. Life goes on. Laga problem chi chili matanghaimada. Kathar rālui. Nana goal laga achieve sākhavai kasā chitharan, ina hi hāngshonnao kaji, kachikathā chili problem honi khala. Chi specific sālāk eina i issue akha point out masātheithura. Icha problem li machukmisālu. Chieina chi kharā chitharan, chi solve sāhai, nawui goal chi achieve sākahai chitharan, okay, ningyāng ko. Relief sāra la. Shall we call that peace? Chingri kahai chi chili hosila. Thākha chingri kahai kaji chi, kathāda na define sāli, kathāda identify sāli. Kachangkhat preigaharni tacham taram lei kaji chi, kala khangama khangasao maleila, okthuida khalei, naongarā kharing kharak katam kasā chingri tamchithei khalei, chi kachangkhat chi chingri kahaila. Thākha rot khamarat mirinli ringchingda khalei, chibing chiwui vangva chingri kahai chi khira. Kachangkhat chingri kahai chi athum vangva maleilākthu jila. Raipam kharing kharak mirin chili ringda khaleibing vangva chingri kahai chi beyond imagination. Maleimarali. Thākha athum vangva, there's no definition of peace for such people, such community. Athumwui vang machukmi yangla thākha. Athumva chingri kahai okathuili masamphangmarali. Kali phāvāra athum. Paulna hāngda khalei chi, kala hāngda khalei atam chi hilāk. Arui siphan zingrot kharā chitharan, chingri kahai, ngasām kahaiwui thili chingri kahai samphanga kaji maningmana. Siphan zingrot phanda khalei alung chili chingri kahai lei kajina. Kakhalatpava okathuili okthuihaokida rot khamarat, kaphaning ngatei khangarok, ina kahāng kahai thāda hivak mashunga, hivak nguiya, hivak shongfana, hivakna, hivakna da ishāwui kharin phap katā ngatei ngarok sārai da, kali rot khamarat, kateokha ina example khami kasāna, rai kasāla chi pamda leida shānkhuiya, ishina mashunga, ashina nguiya, Arui raishokda khalei hi khipāli blame sāni khala. Chivang raishokshonda lei, shokshonra matangmara. Chiwui athishurda rot khamarat khi leishonda lei. Kha Varivarali shitkasanga ithum chingri kahai phākhui theiphalungra. Hiwui rot khamarat alung hili. Chivang eina makhanangalu da kahāng chi. Shokda khalei hivang makhanangalu da Paulna hāngda khalei chi, chivangna. Philippi kaho apam ara, achālakhawui Macedonia chi, ara Greece chi haira. Chiwui apam chili Paulna pao khamathā hi vāhākashokna. Vāhākashok chitharan, actually not exactly religious teaching. Kha ana experience sākahai chi testify vākasāna. Chitharan Philippi hiva 42 BC wui atamli rairei shokki ji. Chiwui thili Roman wui retired veteran army akhavābing katonga chili pammi jida. Chieina Philippi wui citizen chili okthuida khaleibing hi, they are very proud. Very fiercely they retain, maintain the culture of Philippi. Maramva i Roman sipai akhavā akhana da langsolāk eina chili retire tālala, chiwui culture chili nganingtitlaga kharinga mi thousands ni jida, veteran bing chi chili okthuida khaleibing chi. Chieina Roman wui imperial li khokharum culture chi chuilāk eina leikasā, chiwui mai khayā kakā, chili ringlaga chili tharma sālaga kharing atam da. Chitharan Paulna pao hi rāhāshok kaji eina tarākha rot marot haowa. Definitely, mayākahaibing, Jishuwui pao khamathā Paulna rāhānglaga mayākahaibing chiva minority always. Chieina socially exclude sāshonna athumli. Athumli dominate sāshonna, suppress sāshonna. Kala zakshimeithui chi chiya, anti-Roman hibing hi da athumli claim sāda. Pao khamathā Paulna hāshok hili mayākahaibing chili anti-Roman da athumna claim sālaga tandi tarākhala mi ji. First, Paulna pao vāhākashok chitharan, awui teaching chili mamayāmada ali ngalungkui eina thama chili. Paulli illegally tukkhuiya, torture sāi, rekkreka. Chimang maningla ngalei khulila herzanga. Philippi wui shitkasanga katongabing hi theiya, witness sāi, Paulli chithāda rekkrek haowa chi chi. Chieina Paulli phatopli vāsanghaoda, Roman sipaina, Roman wui phatopli vāsanghaowa. Vāsanglaga, 62 AD wui lungli da leira chi, phatopwui eina kapikashoka chithina. Phatopwui eina makhananglu da hāngda khalei, hāngrāda khalei pao da, machuk yangla. Paul phatopli zangda lei akhama, Emperor Nero chi ana ali trial sāki kajina. Katongana khangachee pava Paul thihaolapai akhama trial li kaji chi kachungchana chi expect sāda khaleina. Maramva anti-government, anti-teaching, against Romans government. Chithākha definitely ali persecute sāphalunghaorali. Akhamawui zimiksho Paul hili kathao shikhala da malung kakatung shitkasangbing katongana seihā sāmilaga ngaraida khalei atam chi. Chitharan Paulna phatopwui eina letter hi kapishokta. Machuk yangla, shokda khalei saikora hiwui vang makhananglu, maningrākalu ji. Kachikathā philosophy, kachikathā theology, kachikathā ningphun zanglaga hi kapishok sākhala Paul hi thākha. Awui mirinli a khi Khi encounter sāhaida hiyākha malung kazang tui chi vaoshokshap kaji khala machukyangla. Thiki chi, chotlāk eina phatopli zangda khaleina. Kala akhama hi thihaolapai kaji khangachila leida khaleina. Thālala ana maningrāklu, makhanangalu. Shokda khalei hibing hi vangda, panglāk eina ana matuipaina hi chi sakchangda matui, vaoda leira de, kha kapishokna. Chiwui tungli dungeon jida, ngaleikhur, sāchum kathāda leira ina machuk chieina. Laa Vareli masot khamiwui laala sāi jida. Sā chieina, ali sentry kasābing kachangkhat eina hāngda leira. Yo, mipa hi ning mapeimai de. Kapai de. Kachangkhat hāngda leira, sipaibing chi. Kaikhava vaoda leira. Louder and louder, Paul sings the hymns of love. Masot khamiwui laa pangmeida amang sālala sāshonna jida. Machukyangla ara. Kachikathā Paul khala thākha ana chi kapishokna. Chieina Paulna makhananglākalu, verses 6 and 7. Kaja nawui problem leida khalei chi Varivarāwui mangāli present sālu. Vāhamsang theilu. Theithangmeilāk eina vāhamsang theilu. Chitharan nawui problem chi Jishuna rālaga ina settle sāhaoki da marālākmara. Kha problem chi na solve sātheihaora. Sātheimeihaora, sākhavai apong phākhuitheimehaora. Maramva problem china nali ngachingasakda khaleina. Ngacheeshonna problem chiwui vang. Ningrakshonna. Ila ningrakshonna. Problem china chingri machihaingasaklākmana ning chi, rot khamaratna. Kha kachangkhat chingri kahai chi maphākhuithei jila. Chieina mangacheealu, maningrakalu. Kha kathālu jila Paul chieina problem leida khalei chi, hithāda lei chi, chi present sālu, sātheilu, thangmeilāk eina sātheilu. Ya, kathāda chieina seihā kasā eina present all your problems with prayer. Paulna hāngchitheida khaleina chi. Chitharan chiwui result chi na experience sāra. Ya, laga ningkashi eina vāhamsanglu with thanksgiving da zangda lei. Ningkashi eina nawui problem chi vāhamsanglu. Chitharan nawui wuklung makaphā sākhangai. Maramva problem hina makaphā vāsācharlākda. Chi phaptāmeihaokida hithārali, o, hina phāmeilamo, hina khamashungalamo chi chi na experience sāra. Next verse 8 li tālui chieina Paulna hāngluiya. Varivarana nali khamachuk, machuk kathei, hiwui pangshap kahaka sangmihaida lei. Hi textual background yang chieinava Stoic wui philosophy tarā zangda Paul hi. Maramva Paul va philosopher na. Thuklāk eina, chuilāk eina, royal family, royal institution li tamkhui kahaiya mina, kashunglāk eina tamkhui kahaiya mina. Chiwui vang eina awui foundation hi aruila shichinda leiya. Khamashung machuk yangla. Khamashung chi khili khala nawui vang. Yangkhangai chi khili khala nawui vang. Khamathā chi khili khala nawui vang. Masotmi kapai chi khikhala. Hibing hi, hikathāthā hi machuklu. Nali sangmi kahai kuingatok machuk khavai chi. Hikathā khamathā ot hi machuklu kajida. Chitharan Paulna kahāng, rot khamarat khon kazā raishokda khalei hi, hikathā machuk chieina chibing chi mathānhaora kaji maning kho. Kha nana chithāda machuk kaji manga eina, chikathāda khamathā machuk kaji manga eina, rai Israel, let it go. Kha nawui vangva chili, nawui kaphā khamathā yangkhangai chi machukhaokida, khamathā mang, khamashung mang, chikathā machukhaokida, nawui ningphun chi ngateihāng eina, wuklung chi ngateihāng eina zatda leida yang chithākha. Chitharan nawui ning chi khamathā china control sāhaora. Chi maningakha makhamathā china control kasā chitharan na hi chakshi mi ngasāphalunghaora. Makaphā china nali control marāsāngasakhaialu. Khamathā khamachuk manga eina khamathā china nali control sāhaora da Paulna verse 8 li kahāngna. Chieina ithumwui ningphun khamathā khamachuk chitharan, pangshap leilāka ithumwui ning hi. Nana machukhai, ina hi sāra da machuklaga kachangkhat ithum hiva sāshapda. Masākharar chiva ithumwui capacity maningmada mashok pampammana. Kha nawui capacity athishurda machuklaga i hi sālākra, sākhuilākra, mi akhali ina hi sālākra, sākhui chachaora da plan semkahai chitharan vāsākhuishaplākda. Chiwui consequences la khikhala matheimana. Kha ningwui pangshap chi chilākda. Thukmeida machukkhangai machuk kaji eina, chakshi maithui kajila shok pampamda leida. Chithākhamei eina Paulna hāngda khalei chiva, khamathā machuklu. Machuk kayāngla khamathā chi khikhala. Thuklāk eina machuk kayāngla mathākhangai mathāthui mamānhaora. Khamathā chi khikhala chi chi na theilākra. Chikathā ning kaphaning china nawui ning control sāngasaklu. Hi Varivarana nali machukkhuingasaklaga chikathā theingasakki kaji pangshap sangmikahaina da Paulna kahāngna. Chieina verse 9 li, nana chithāda machuklaga khamathā theilaga, ara chingri kahai chi machuk machuk, khamathā chingri kahai chi machuk machuklaga, definitely ithum experience sāpamhaora kachangkhatna. Maramva chili focus sālaga machukshon kaji manga eina chingri kahai chi kachiwui eina rākhala jiakha, hi ithumwui pangshap maleimada, ithumwui phaptāshap maleimada, chingri kahai hiva gift da, Varivarana khamina da, hi phaptāhaora da, tākahai chitharan chingri kahai china control sāhaora. Ithumwui ning katonga control sāhaora. Sāhaowa da nawui mirinwui shongzat chili makhaning ning rot khamara chi mashokluimara kaji maningmana, it continues on. Shokshonra. Phaptānguingarok kahaila leishonra. Kha chingri kahai china control sāhaokida rāshoklala, chingri kahai chi nawuili leishonra. Na chi samphang kahaina, nali mikahaina. Chithāda sāda verse 9 hili, nana chingri kahai samphang kahai chi, Paul ina sāda khalei hi yanglaga, sākhuilaga, nathumla chithāda ringlu kajina. Chiwui kakhalatva, Paul does not mean that he is perfect. Kha up to the extent of his capacity, ana experience sākahai chiwui manga eina, atungli verse 6, 7, 8 chili hāngkahai chi, awui thukmeithui kaji chi ithumli guarantee milaga experience sāyangla cho da challenge sāda khaleida. Chiwui manga eina yo, Paulwui hi, hiyākha thukla mayong. Ithumna tamkhuilāksa vai kaji chi. Arui rāshungda ithum tamkhuingailāka sai. Relate sāpaina da leisai arui hi. Ithumwui kharing kharakli. Rot khamarat mirin atam chi, arui Philippian naobing chili, kayākha rot maratda athumli persecute sāda lei. Vareshinao ithum South li pamhaida chingri khorumpai sākhangai sāpaida. South vak makhaningbingva, ithumwui Vareshiwui missionary bing, Time to time nathum shāserda leira. Athumli church wui eina pastor li lak rāhokhuihao, kathāhaokhala chieina khararchan sāsa. Police wui lak thānunghao. Pung khani kathum maram maleila, yaonaoli chihohailaga, ungdar pamhailaga, makhorum chilo. Phālāk eina treat sākahai chi. Chi maningakha rālaga Bible rāhermi, thotmi, church na jiakha sākachammi. Chotlāk eina Varivarāwui tui sāki sālaga otram ngathā zatda khalei tarākha lei. Chithākhamei eina Philippian nao shitkasangnaobing chi the same case. Athumli kayākha rot maratda excommunicate sā, anti-Roman na da treat sālaga ringda khalei chiwui atam chili Paulwui pao hi vāchiho kasangna. Chieina Paulna iwui kharing thāda, ina kasā thāda, ina khamachuk thāda, nathumla sāyanglu cho. Kachangkhat chili nathum chingri kahai experience sālākra. Rot khamaratwui shokda khalei chi nawui pangshap maningmana. Government li nana ngararlaga ngasāmashap pangshap maleimana. Kha Paul ina sāda khalei hi apply sāyangla, ina guarantee challenge. Iwui thāda ringlu. Nathum chingri kahai mirin chili ringlākra da ithumli challenge sāna. Chieina leishiya church member bing, Varivarāna John 14:27, chingri kahai ina nathumli haimihaira kho. Haikhami dei. Which means, ithumwui wuklungli hi malei kaji taola, chingri kahai chi. Kha hi gift na jila thākha. Jishuna a mathirangkha, okathui machihorangkha, chingri kahai ina haimihaira kho. Chiwui athishurda ringlu, khuiphungtitlu da hakmeithui chi ningkhami wui ngachaili akha haimida leida, awui sākhangathabingli. Chingri kahai haimilākda Jishuna. Ithum chi machuklaga, ya, kachangkhat chingri kahai chi hila mo kaji hi khuilaga kharing chitharan, o, chingri kahaiwui kakhalat chi hila mo kaji chi ithum theikhuilākra kaji iwui shitsanglāk. Chieina atam kachi thangthang shokda khalei ithumna, ya, chingri kahai ningchānga, banner, slogan, every demonstration, we want peace, we want justice. Hithāda vaoshonda lei, vaosang vaotā sāda lei. After the storm, do we really experience the real peace? Kachangkhat experience sāda leila? Nana goal akha achieve kasā chitharan, kachangkhat chingri kahai chi experience sāda leila? Chieina problem kashok chitharan, Paulna makhanangalu. Shokki kaji shokshonra, kha chingri kahai, Jishuna mikahai chi phungchat chinglu. Khamathā machuklu. Machuk kahai chiwui athishurda chi, chili rinlaga ringvālu. Chitharan Jishuna chingri kahai, haimi kahai chi nawui eina mayamlākmara da ithumli sāki sāhaimida lei. Ithum saikora hi phunglaga ringvākhavai sāsa. Chingri nganākhami vang ningshira. Somisaranu ithum saikorali. Amen.